أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب إليه. ما نوى به شيخنا. الفاتحة. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى. ثم حفهم بالمكاره واللذات وأملى لهم لينظر كيف يعملون، وامتحن به حبهم ليعلم صدقهم فيما يدعون، وعرفهم أنه لا يخفى عليه شيء مما يسرون وما يعلنون، وحذرهم أن يأخذهم بغتة وهم لا يشعرون. Allah liputi kehidupan manusia. Kadang-kadang ada kesenangan, ada kesusahan. Tuhan memperpanjang waktu dan kesempatan. Hikmatnya, Tuhan ingin melihat bagaimana mereka membuktikan pengakuan mereka. Allah uji cinta yang ada di hati mereka dengan perubahan itu tadi. Ada susah, ada senang, ada bahagia, ada derita, ada kaya, ada miskin. Liya'lama sidqahum fima yadda'un. Hikmatnya, Tuhan ingin tahu siapa yang membuktikan pengakuannya mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa arrafahum annahu la yakhfa alaihi syai'un mimma yusirrun wa ma yu'linun. Allah pun memberitahu lewat mulut kekasihnya Rasulullah bahwa sehebat apapun orang ingin mengelabui Allah, tiada samar baginya sesuatu, baik yang tersembunyi ataupun sesuatu yang nyata. Wa hadzarahum, dan Allah telah memberikan kepada mereka perhatian dan ditakut-takuti oleh Allah, ayya'khudzahum baghtatan, bahwa Allah bisa aja mengambil, menghabiskan umur mereka secara tiba-tiba. Wa hum la yasy'urun, saat itu mereka tidak mengira sedikit jua pun. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudzuhum. Kejadian hari kiamat itu terjadi hanya dengan satu tiupan. Tidak memerlukan waktu yang lama. Wa hum yakhsimun, mereka pun saling bertengkar, mengeluarkan pendapat karena terkejut dengan kejadian itu. Kenapa ini bisa terjadi? Kenapa, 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 kenapa? Padahal kada mungkin ini terjadi. Tapi Allah yang menghendaki, bila kiamat nanti datang, hancur semua dalam satu tiupan. La yastati'una tausiyatan. Tidak ada lagi kemampuan mereka untuk meninggalkan wasiat. Wala ila ahlihim yarji'un, dan tidak ada kesempatan lagi mereka kembali kepada keluarga mereka. Nah, ini bab ghadab. Jadi Tuhan menyuruh agar kita jangan marah. Arti marah sangkal, mangkal. Sangkal karena hajat kita kada kabul. Kenapa jadi sampai sangkal? Hajat kita kada kabul. Kenapa jadi sampai mangkal sangkal? Karena kita kada bisa menerima apa yang terjadi. Kita hanya ingin mangarasi kahandak kita. Kada pernah kawa kita menerima apa yang di hadapan kita terjadi. Kahandak kita tu pang nang kita karasi. Tetapi kenyataannya nang kita karasi ini kada pernah kawa tewujud. Malah sebaliknya nang tewujud, lalu bepelampangan di hati, lalu sangkal, lalu mangkal. Jelas kah? Lalu timbullah marah, lalu panas hati. Untuk mangarasi kahandak tadi, inya kada bapikir lagi. Kawakah, kadakah, kada lagi bapikir. Mudorotkah, kadakah, kada lagi bapikir. Di utaknya hanya satu, karasi. Harus diubah. Harus kada kaini terjadi. Itu disebabkan karena kesombongan yang sudah berikit di dalam hatinya, yaitu urang pemarah ini hidupnya adalah baisi sombong. Artinya, di dalam hatinya tu inya harus diturut, bukan inya nang menurut. Nah, itu dasar dan asal pemarah. Allah uji, ubah-ubah kejadian. Kena senang, kena sakit, kena sugih, kena miskin, agar kita menghandaki Allah, bukan mahandaki nang beubah-ubah ini. Kalau mahandaki nang beubah-ubah, handak sugih, datang miskin, hilang kahandak. Hah? Dan umumnya kalau handak sugih, takutan miskin. Itu kalau umumnya manusia nih. Handak senang, indah sakit. Nah, sesuatu nang kita kahandaki ini beubah-ubah, kada lawas. Artinya cagar kehilangan nih. Nah, amun, ni amun di hati kita baisi sifat pangarasan, nah ini nang maulah marah nih. Amun di hati kita baisi sifat pangarasan, mangarasi harus nyaman itu terus ada. Nah, ini nih. Nyaman itu harus selalu ada. Pang kena diubah Tuhan nyaman jadi sakit, tesangkal di hati, mangkal. Tapi utaknya hang sudah, karasinya tarus, supaya nyaman nang diketujuinya tadi harus ada terus. Tapi nang dilawani ni Tuhan. Nang dilawani ni Tuhan, lalu dikarasinya. Hatan mangarasi tadi sangkal lawan mangkal-mangkalnya, lalu bemamai, lalu hamuk, lalu macam-macam. Padahalnya kada bapikir, nang ngaran ni balak lawi ni tapijal. Nya kada bapikir, kawa kada turun balak lawi ni, jakanya bapikir dulu, balak lawi ni kada kawa turun lagi, beranai ai sudah. Sandal kah hilang lah, lalu hamuk aja ta. Tukang jaga sandal ni jar kada bujur jaga sandal, duitnya ja nang dipinta. Jaga kada bujur jar, hamuk. Nah, inya hajatnya kada kabul. Napa hajatnya? Sandal tu harus ada. Itu pang hajatnya. Tapi Tuhan wayah itu, detik itu maambil. Detik itu, wayah itu. Dan waktu itu, detik itu kada kawa diubah. Sudah mambalajar tauhid, ta'alluq iradat, tanjizi qadim. Kada kawa diubah. Nang ditakdirkan Allah pasti terjadi. Pang hilang. Inya kada terima, lalu hamuk. Oleh karena itu, al-wali ibnu waqtih. Orang saleh itu mahadapi nang hatan itu terjadi. Nang hatan itu terjadi. Andak sandal di majelis nih. Sakalinya bulik hilang. Hilang tu kan itu tuh nang terjadi saat itu, waktu itu. Inya kada lagi memikirakan, jaka unda bawa ka dalam langgar tadi kada hilang nih, kada lagi dipendernya. Jaka tu sudah lalu. Inya kada mau mahayal nang jaka-jaka tuh. Jaka nda bawa tadi ja sandal ni ka dalam langgar kada bahilangan. Tapi sudah hilang jua. Inya kada mau mamanjangakan jaka. Mun jaka tu dipanjangakan, jaka panjang. Mbah pang nang inya tarima napa? Hilang sudah ai. Nitu ai lagi dihayatinya. Nang ngaran sidin ampunnya, sidin nang maambil, sudah ai. Itu ja lagi. Lalu bapikiran positif, mungkin anu sadang sudah Tuhan minjami unda setahun 2 tahun sandal. Suruh Tuhan ka lain pulang. Ayo kada papa Tuhan ai. Syukur jua pian pinjami walau satumat. Tu utak positif ta. Utak nang bagus tu bapikir. Nah, kanapa jadi bagus utak nang bapikir? Inya menerima. Inya menerima. Mahakuni. Kada papa jadinya. Tabujur urang. Urang maambil hak urang. Sarah urang ai. Nah, nang kada menerima ni nang hamuk. Kada ingat sakulah atau bisa jua lupa. Sama ai leh, lupa lawan kada ingat leh. Mana sandal di sini? Maka di sini tadi jar. Ya tukang jaga ni bungul berataan. Nya kada terima hilang. Nya kada terima. Barang tu harus ada. Bisa. Sandal tu harus ada. Hatinya kada kawa menerima, lalu negatif bapikirnya, nya kada terima bedahulu. Lalu panderannya gin nang kada bagus. Nyawa neh kada bujur-bujur menjaga, padahal kasihan tukang sandal tu jaga. Selihai-lihai tukang jaga sandal, lihai lagi maling. Kan kaitu tuh. Menjagai kasihan, cuma kada kawa ai hilang. Bah, hilap sedikit aja, anak tu dipingkuti sudah di tangan, talapas satumat, jalannya menyubarang, datang terak. Pas diranjah terak. Sudah dipingkuti, talapas sedikit aja, ngaran anak bebatis. Bukahnya menyubarang, dagoi ranjah urang. Bah, kayapa lagi? Kadada nang salah. Terak tu pang nang meranjah. Ma, selihai-lihai merem ikam. Dapatnya kakanak bakajutan menyubarang, apalagi menyasah lawan terak ngitu. Selihai-lihai supir nih merem. Paling kada, paling kada bahangkup setumat. Apalagi kada kawa lagi takajut, dagoi. Napa ada lagi kada bemuha. Mati. Mbah, lalu aja nang laki ta, ikam jua melapas lawan anak bungul, tambuk kurang ajar, bangsat, hantu tampunau, kada bautak lalu. Padahal dipingkutinya sudah kasihan, talapas sedikit aja, nyubarang nang ngaran mobil di situ, anu, betuyuk lalu lalang. Jakanya di hutan, kadada mobil. Nya handak mati taranjah ja deh. Ada-ada aja, kada kawa diubah-ubah. Cuma sababnya kaya itu pang. Utaknya urang yang pintar kawa begamat, berpikiran nang positif. Nah, jadi sabab jadi sombong tu kenapa gerang? Inya harus diturut, urang harus menurut. Tu bisa pemarah. Bisa pemarah. Kenapa? Mun hajat kada kabul, hamuk. Orang yang kawa menahan marah, orang yang menghargai kahandak orang. Kawanya menahani marah. Antara kahandak Kahandak inya lawan kahandak urang, kawanya mahargai lawan kahandak urang tu nah, manarima, mambujurakan pulang, tatahan tu marah. Tatahan. Tapi mun dikucuk-kucukakannya kahandak inya ja, harus inya nang diturut, urang kada bulih mampelampangi, tasinggung lawan sangit ta, sifat nang timbul. Nah, jadi artinya kalau handak hidup tenang, kada penyangitan, coba menghargai kahandak orang. Nah, mun bujur aja iihakan apa salahnya? Iih, kada kawa pang. Sampai hal-hal yang kita kada kawa paham, begini ai. Kita ni kada paham napa gerang maksud urang ni, kada paham kalo, jangan bapikir seronganan. Nangapa gerang maksud urang nih? Jangan, ni pasti ini jar, maka kada paham. Ni pasti jahat nih jar, maka kada paham. Mun kada paham, jangan mamaham seronganan. Serahkanlah dengan sangka baik. Hah? Nya hidup ni sebuting ja, mulai memahami kehendak urang, lawan jangan langsung menyalahakan urang. Memahami, mau ja menerima kehendak urang tu nah, asal bagus-bagus ja kada papa jua. Satu, lawan jangan langsung menilai urang tu jahat lawan salah, itu ja. Bagus sama hati. Ada nang sombong ni kam, beuh, mentang-mentang anu kuitan dah anu lawan anak, beuh. Kam tu anu mako tuha. Oh, tapi tuha bungul, dimapa? Ya lah. Kada kawa lalu dipelampangi, padahakannya kada menghargai diri, padahakannya kada menghormati. Ya memang bahasa orang sombong kaya itu. Nah, sesungguhnya kehormatan saat kita menghormati orang, bukan saat kita dihormati orang. Kalau pang kehormatan tu didapat saat orang menghormati kita, kada. 1000 orang menghormati kita, belum terhormat kita. Terhormatnya kita kalau kita menghargai dan menghormati orang lain. Lawan jangan langsung, mun dasar kada tahu. Nabi Khidir memecah kapal ni, Nabi nang memecah ni, kada tahu kita kenapa, kenapa. Baik beranai daripada mengurunum. Ya kalo, Nabi Khidir membunuh anak. Nabi nih kenapa gawian membunuh? Paling kada ada alasan. Kada tahu kalau kita, mun kada tahu, beranai ha, ranai, apa ngalihnya? Ini dasar katuju menggaduhi hal ehwal urang. Hah? Jadi urang nang katuju tuh menggaduhi hal ehwal urang kada mau bahagia hati. Urang nang mangarasi tadi kahandak inya supaya nang terjadi di alam ni kahandak inya ja, kada mau bahagia hati. Karena alam ni macam-macam. Nah, itu dulu dasar marah. Ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membuang sumber marah. Sumber marah yaitu kita mangarasi tarus kahandak kita. Kadada lalu menghargai kahandak urang. Dan kita mangarasi nang terjadi tu kahandak kita nitu nang harus terjadi. Itu tu pang parasa kita nang bujur dan bagusnya. Kada, kada, kada kaitu tah. Nah. والصلاة على سيدنا محمد رسوله الذي يسير تحت لوائه النبيون. Salawat kepada Rasulullah yang berjalan di bawah bendera beliau seluruh para nabi. وعلى آله وأصحابه الأئمة المهديون. Dan kemudian juga kepada keluarga sahabat, para pemimpin-pemimpin yang dapat petunjuk, والسادة المرضيون, dan para pemimpin yang diridai. صلاة يوازي عددها عدد ما كان من خلق الله وما سيكون. Salawat yang hitungannya sebanyak apa nang sudah diolah Allah dan apa yang akan diulah oleh Allah. Itu nang lalu dalam kitab Sa'adatud Darain ada disebut pahala salawat ketika kita membaca sallallahu ala Muhammad alfa marrah. Dalam Dalail jua ada rajin tu, alfa marrah, alfa marrah tah. Artinya bahasa kampungnya sallallahu ala Muhammad alfa marrah, artinya mudahan Tuhan menambahi rahmat lawan Nabi Muhammad 1000 kali. Maka ujar dalam kitab pahalanya sama membaca nang 1000 kali. Nah, jadi ini cucuk lawan nang pengoler. Nah, pahalanya nang sama, iyalah, pahalanya nih nang sama. Nah, jadi dalam Dalail tu ada alfa marratin, alfa marratin, alfa marratin, ada tah. Nah, sama nang ini nah. Salawat yang salawat tadi setimbang sebanyak bilangan nang makhluk sudah diulah lawan makhluk nang balum diulah. Iyalah, barang siapa menulis di kertas salawat, dibacanya, niscaya selama salawat itu ada di kertas, maka malaikat memintakan ampun lawan inya. Nah, bagus ya ulah jimat. Ulah jimat, jadi tulis nah, sallallahu ala Muhammad atau sallallahu ala si. Baca pulang buat ya dalam anu pendeng. Tu pang lagi pipikat. Jadi malaikat memintakan ampun tarus lawan kita, berharap kelakuan kita nang pina membungul ni bebagus-bagus jua tah. Amun malaikat meminta ampun, memintakan ampun, kalau sebuting kabul, nah, kada usah nang ribuan kabul. Bagus tuh diamalakan. Tulis no. Jadi pang pengarang-pengarang kitab tuh, selama kitab itu masih betulis salawat di kertas itu, maka malaikat memintakan ampun lawan urang nang menulis. Nah, untungnya bebinian tuh tulis, biar tulisan tangannya tuh kaya kuracak ayam kada apa-apa jua. Nah, sallallahu ala Muhammad kah atau Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kah. Menulis lah ditulis. Nah, tu baca dah buat ai dalam dompet dah. Pokoknya selama tulisan tu kada hilang, kada tahapus, malaikat mintakan ampun. Lawan siapa? Lawan nang menulisnya. Lawan nang menulis nang salawat itu tadi. Nah, sekali bersalawat seumur hidup, maka menutupi segala dosa dan kesalahan. Syekh Abdul Wahab Sya'rani pernah mimpi sama Rasulullah, "Ya Rasulullah, jar pian, salawat itu sekali dibaca dapat 10 buting rahmat yang khusus nih dari Allah. Itu tuh besarat kah membacanya ya Rasulullah atau bahapal?" Itu jar Nabi bubuhan nang bahapal. Nang bahapal, bahapal. Nang muntung baca salawat, hati ke sambal habang. Muntung baca salawatnya, hati ke situ kemari. Nah, itu pang jar Nabi dibalas dengan rahmat khusus 10 buting. Sampai 1000 diharamakan bulu awaknya dimakan api neraka. Tu nang bahapal. Mun nang bujur-bujur pang ya Rasulullah, kadada nang tahu balasannya kecuali inya kena saat menerima lawan Allah Ta'ala. Kono banar pahalanya. Jadi guru, bagus napa guru, Quran kah salawat kah? Quran baca jua. Salawat pang maamalakan Quran, harat lagi. Quran menyuruh, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Ujar Quran, "Hai orang beriman, baca salawat." Amun Quran jadi baca, kada maamalakan lawan Quran ngarannya. Jadi Quran dibaca, salawat dibaca. Salawat ni napa? Maamalakan isi Quran tadi pang. Jar Quran baca salawat. Salawat tu nang bagusnya guru nang handap nang panjang, nah ikam katuju aja tah. Kami. Nah, latihannya nih. Lambat bajalan. Nah, aja kita melihat nih urang nih lambat banar bajalan. Mungkin inya bejikir dengan serius dan fokus. Menikmati setiap langkah nang inya garakakan. Ada nang sikung pulang. Anu, pina macam-macam ai kelakuan nang di situ. Cuma utak kita ni nah bapikiran nang positif aja, kada bulih sedikit pun talimbah ka padang nang tasalah. Ni kitanya, kita. Ada nang nyaman tu biasanya kaini nah lah, nang rancak taamalakan talah duduk. Ah, bungulnya nitu ja. Nah, tu nyaman banar maamalakan nang itu. Kati bungulnya lihat urang ni jar. Biniannya bungas, lakiannya kada lalu nyawa jar. Anu nyaman tu nyaman manyambat daripada nang model manyangka baik tu kadada lalu bab ke situ. Nah, nyaman tu kaya itu pang. Ini pasti digugudanginya sudah nang ini jar. Han. Utak kita tu kan negatif nang banyak. Melihat pulang bebiniannya ni bungas banar, lakiannya bungas, biniannya ya Allah nini-nini. Bah, nini ni salah lihat ni jar. Nang lalakian ni jua buta lalu jar. Nini dikawini. Hah? Tahunya kita tu kan negatif muntung. Coba bapender tu nang positif aja. Jadi nini kawin misalnya lawan urang anum. Oh, berarti lalakiannya ni mungkin handak nang mencari nang bepengalaman nih. Kan positif jua sedikit bepikir. Heeh. Karena nini ni kan sudah rancak makan uyah lawan gula. Tahu sidin. Kan bagus utak lah. Ni kada, lalakiannya ni dasar buta jar. Nini dikawini. Kada tahu lalu, kada paham lalu nda jar. Namun kada paham jangan bapandir. Tapi bunyi kada paham, tapi bapandir. Ngan utak kita tah. Oleh karena itu hati kita ni katahuan banyak rigat pada barasih. Buktinya nang kaluar ni rigat. Ujar ulama bilanya kopi dituang isinya kopi, keluar kopi jua. Bila teh, teh jua. Artinya bila nang kaluar ni nang bagus, bagus jua. Bila nang kaluar ni kada bagus, kada bagus jua. Han. Maka urang bahari bilanya kita neh bapander, manilai, mamander nang kada bagus, kada bagus, baik bagana di rumah dulu. Melatih dan membarasihi hati agar baisi pangartian dan panilaian baik. Murid berkhalwat berbulan-bulan sampai bertahun-tahun. Keluar dari khalwat atas izin guru. Pulang daripada keluar, ikut salat berjamaah di masjid, ngomong si murid bahwasanya, "Guru, ulun jadi kada umpat sembahyang di situ, semenyaan kambing." Nah, imamnya kambing, makmum nang lain kambing, ujar nang guru, nyawa balum tuntung. Basah pulang khalwat. Kenapa? Nyawa masih teitihi jeleknya urang. Han, dikira kasap tu harat nih. Iya no, mbah keluar dari khalwat. Oh, melihat urang kambing semenyaan. Asa harat sudah nih. Tahu hakikat manusia nih. Kambing senyaan. Oh, lalu koyo eh. Pas jar nang guru, nyawa balum lagi. Kenapa? Masih tajanaki jeleknya urang. Paham kata? Jelas kah? Nah, tu urang berselawat tak? Amalan selawat tu itu ja karena Nabi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lalu mau teparak lawan Nabi. Amun nang tadi tu, wah, lawang lewat lawang. Jadi jar sikung, bungul panan itu nya jar. Bejilbab tapi lahung. Da sikung pulang, itu menghina Islam itu. Bejilbab, bejilbab, lahung, lahung. Jaka jangan bejilbab sama sekali. Nah, ada nang sikung bapender, jaka kita doakan ja, mudahan inya diampuni dosa, jar nang sikung ini, mudahan inya masuk surga. Kanyanyamanannya nang sikung pulang. Sudah melahung-lahung surga pulang lah, jar. Hiri. Nah, nang bapandar bagus ni dihual urang. Aneh jua. Ni urang ni bapandar jaka didoakan. Kalu pina inya diampuni kah, dapat anu maghfirah, surga. Bah, kanyanyamanan. Sing nyataan lahung. Neraka jua ai jar. Ini didoakan jar nang kawa. Nyawa ni didoakan, didoakan. Nyawa ni mambela nih. Ini ada hubungan nih. Salah pulang, salah pulang. Padahal kadada niatan napa-napa. Ini jatuh cinta sudah nih lawan nang itu. Pacarnya nang itu saku. Kada inya kada. Unda ni banyak dosa jua, jadi inya jua, jadi unda ni mudahan diampuni, inya diampuni. Mbok itu urusan nyawa, nyawa, inya, inya. Ngini nang banyak tu nang ini. Nang bapandar kada bagus ni nang banyak. Ada ja nang bapandar bagus, ya Rasulullah. Dihalangi urang lawan disalahakan urang. Kada kawa. Datang anak ke rumah seorang. "Bapa, bapa, bapa, ulun dipukuli urang, Bah ai." Kalu nyawa jua nak nang pian nang ini. Jaka pang melawanakan, melawanakan urang. Nah, abahnya ni bapandar bijak sudah. Kalu nyawa nang salah, jangan nyalahkan urang dulu. Kalu nyawa nang salah. Uma bah ulun bejalan ni di pinggir. Takut tempeleng urang. Sakali ulun lihati kadada urangnya. Imbah ulun janaki, oh, spion truk mahantam nih. Munyi nang pakup ja. Nyawa jua bejalan tu nah urang bapiti-piti. Bapiti sudah ulun di pinggir. Inilah sifat manusia, ketika dapat bala, kada pernah mau mengaku salah. Ndak, kada pernah. Malah mangancang bujur. Akhirnya kada terima lawan bala. Kada terima. Padahal kuitan tadi, kalau nyawa jua salah, ih bujur kalau ulun salah lah bala. Ih, tahu aja situ padang terak bejalan-jalan di situ. Jangan jadi pipitihi dulu. Terak ni kan telinganya telembeng sedikit, anunya, spionnya nih. Iya lah. Nah, mun kaya itu kan nyaman. Tadi kada, pian ni bah ai jar ulun handak melapor lawan pian, malah membela urang. Bah, jadi jar abah harus maasah parang kah unda bungul. Nah, ayo ngalih kan. Akhirnya orang soleh kenapa jadi bersembunyi? Kadada lagi nang diajak ngomong. Nang diajak ngomong ni kadada lagi. Baru bab pertama. Bab pertama aja hanyar. Bependar positif. Bepikiran positif. Itu ja kada tambus lagi. Jaka didoakan aja maling tuh. Kada, kada, kada. Mudahan mati tebirangkang muak darah. Jaka didoakan nang bagus-bagus saja. Wah, ini macam-macam. Hamuk. Jauh lalu merasa. Nomor dua nih, apa ja nang dilakukan oleh alam semesta nang salah aku. Maginnya ai kada kawa maamalakan. Maginnya ai kada kawa maamalakan nang ini nih, nang ikas bependar bagus saja dulu tuh, bepikiran bagus. Lalu marah tuh katapi ada, hamuk tuh katapi ada. Ya Allah. Nah, jadi banyaki besalawat aja, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Duduk melihat apa aja. Nah, lihat kucing bejalan. Mungkin kucing ni kalau anu mencari makan nih, kesian kelaparan inya. Ada iwak labihan sedikit, julung ai nah. Bepikiran positif. Ini kada, kucing. Ini maling, maling, maling ya. Kucing kada maling, maling. Padahal kucing tu kesian bepadah ngeong. Artinya minta jinya. Ngeong, lapar jinya. Kada tahu muha. Tulang dijulung. Insya Allah jar kucing. Tejikir kucing. Maka tulang papuyu. Ya Allah. Jaka dijulung kepalanya ya Allah, ditumbukakan sedikit. Buat ke nasi, kucing makan. Nah. Lapar jua kasihan. Tu otak positif pang lah. Mun otak negatif ikam. Apalagi kucing tu sudah anu beciri. Bakas semalam maambil panggangan seikung. Jakanya tu lah pang diambil kucing panggangan seikung, lihati, eh makan lagi inya, eh kada papa. Berarti dasar rejeki kucing. Sorang nang menukar, urang nang memakan. Rancak tu pang urang nang menukar, sorang nang mahantup, rancak ai jua. Besaruan-saruan siapa nang memasak? Urang. Ya Allah. Nah, nang menukar urang, nang mahantup siapa? Kita. Ada lo urang menyangit? Dada. Ni sakali-sakali sorang menukar, kucing nang mahantup. Nah, sakali-sakali dijaga ai lagi bilanya memanggang tu. Ni lawas jua memanggang beol. Oh, mahayu. Jamban sadar bahwa panggangan di luar, mbah keluar, ya Rasulullah. Kucing pintar. Nah, gini. Nah, gugur panggangan, bukainya lagi. Nah, apa tu lagi? Patin bapais. Hah, hari raya aja kucing. Beri pang kegembiraan lawan kucing walau hanya sekali, ya Allah. Rajin tulang, tia tulang ni kan patin bapais. Nah, mbah melihat kucing makan patin bapais, ambilakan nasi. Ha. Nah, cing. Batu sambal padas pulang anak nasi. Tu sangit ngarannya. Tu sangit ngarannya. Aduh, masya Allah. Coba belajar mahambur rahmat, jangan belajar mahambur adab. Syekh Salman mahambur rahmat, bukan mahambur adab. Rahmat terus nang dihambur. Iyalah. Wa yahdha bi barakatiha. Akhirnya orang yang tadi membawa rahmat, membagi rahmat, berarti padilat selawat tu ketahuan di awak inya. Karasaan, maka kan mintu padilatnya, sakali membaca salawat 10 rahmat, mintu lah, 10 100, 100 1000, 1000 haram api neraka menyentuh batang tubuhnya, artinya kada penyangitan lagi, karena penyangitan api asalnya. Urang kada penyangitan tu rahmat, rahmat tu uma asa nyaman ai, nyaman banar, tenang banar. Gedebek-gedebek nih kekanakan di rumah, guring ai sidin. Nya sidin urangnya perahmatan. Eh, aja aja sidin magin dinyanyiakan unda nang. Ini urang perahmatan. Entah kena nang penyangitan ikam. Handak guring nah sidin nang penyangitan ni, ada kekanak begaya keluar sidin lawan parang-parang. Nya penyangitan. Amunnya perahmatan kada, mbah, aja kada apa-apa aja sidin nyawa begedebak, begedebak kaya apa aja unda kawa aja guring, kenapa magin dinyanyiakan. Nah, nyaman hidup nang kaya itu. Entah kena nang penyangitan tadi mencari padang nang sunyi dulu. Han, kadada kakanakan nang betutumbur, anu, jengkrek babunyi sangit jua sidin. Jengkrek babunyi ja sangit. Jadi ja jengkrek unda bisi muntung. Hak hak unda betitir. Han, kucing bakalahi ja hamuk. Ana guring, duk, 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 kucing ngarannya, no, bakalahi di atas atap, atap seng. Uma nang ngaran sidin maambil sasapu, buuk. Kada bapikir ni tumbus, nah. Ni tumbus, ni tumbus, ditumbuk kada bapikir, ni heng. Urang sangit tu pasti heng. Deang, deang, bang, beluang, hanya sadar, kada lawas hujan hari, ya nang miris. Kucing makam, ha, dikira bakalahi, saja bulah anak. Aneh apa? Ni urang, kita melihat urang penyangitan tu kaya di neraka, bujuran tu kada tenang, kada nyaman, kucing bakalahi kada nyaman, jengkrek betitir kada nyaman. Hih, sedikit aja nang pina kadu kada nyaman. Ada urang perahmatan ni, kaya apa kah? Nyaman tarus. Nih nyaman terus. Jalan mulus senyum sidin, jalan macet senyum sidin. Han, urang perahmatan. Jadi jar sidin lawas jua unda nih bemobil nah rajin mendusur-mendusur. Ini kawa jua unda balilihat kiri kanan gara-gara macet. Nah, urang perahmatan tu pina nyaman didangar. Barakat apa? Salawat kepada Rasul. Justru itu nang diamalakan tadi rahmatan nitu. Akhirnya wa yahdha bi barakatiha. Lalu mendapatlah dengan berkat salawat tadi al-awwaluna wal akhirun, urang nang bahari lawan urang nang akan datang. Apa berkatnya salawat? Akhlak. Apa akhlak? Akhlaknya Rasulullah. Orang mengamalkan akhlak Rasulullah parak lawan Rasulullah. Orang parak lawan Rasulullah kena terdapat lawan Rasulullah. Apa akhlak Rasulullah? Rahmatan. Sederhana aja tuh amalannya lawan pahamannya. Mudah-mudahan. Iya lah. Kita nih ini higa mehiga nih memancing negatif pang lah. Maling tuh kita tangkap lalu behimatnya memukuli itu. Orang julung lawan polisi, bisa ya polisi bisa ya. Zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ali Zainal Abidin, di antaranya manakib beliau. Orang guring, nah, sidin di higa santai. Pas sidin berdiri, inya bangun mencari pendeng, pendeng. Hilang inya pendeng, inya melihat pendeng sidin atau pendeng ulun jar. Bediam ya sidin. Pendeng-pendeng sidin diakui ja. Pendeng inya apa aja sidin. Pendeng ulun hilang tuh pendengnya nah inya. Ya kah aja sidin. Berapa isinya pulang? Isi pendeng nih. Anu seini nah duitnya. Oh ya kalah aja sidin. Nah minta rela lah aja sidin. Aku tapakai pendeng ikam. Allah. Dasar rahmatan lil alamin. Maambil si nang laki-laki nini bulik ke rumah, sekalinya kada ingat membawa pendeng. Kayak buhan parkiran jua nih, datang baojek. Ya lah, pas bulikan lapor lawan petugas, kendaraan ulun hilang. Seorang tuh datang baojek, pada kendaraan hilang. Mbah tuh pas sampai ke rumah, sampai ke rumah nih, astagfirullah, maka ini pendeng unda, ini pendeng siapa? Oh, pendeng sidin tadi. Ini pendeng sidin tadi nih. Hah? Lalu bahasa mendatangi, anu, wahai paman, jaka kita tuh, ini lain pendeng ulun, ini pendeng anu pian. Kada aja sidin. Ambil ha. Ambil ha. Kenapa? Aku sudah berniat, apa nang kujulung pantang kuambil. Lalu betakun laki-laki nih, siapa sidin nih tuh? Oh, itu jagaunya di sini nih bubuhannya. Nah, artinya orang hebat. Inya kada tahu orang dusun mesian. Ya lah. Nah, ini banget lagi. Itu ampun ulun, mun kita lain boleh nyampun. Daratan. Nya mirip aja mirip, lalu takajut. Kaya motor jua batatai di parkiran kada meliati lagi lawan DA. Sedan tatai dua sama tia Mercy. Motor sorang sebelah sini, motor urang sebelah sini. Kalau lajuan keluar daripada mall, mancap membuka nang sebelah sini, saling buka orang beciuman, lain motor sorang, lain motor sorang. Sama Mercy-nya aja, Mercy-nya sama dia, hanya kada mitihi lagi. Han, jadi bubuhan nang keluar warung, pasar, mun sama tia kendaraan, sama tia motor. Pernah nih terjadi, mun kada hilap nah, terjadi di majelis. Kendaraan urang tuh sama. Sama lalu, sama lalu tuh, Bang. Jaka misalnya apa kaitu nah. Kanapa nang sama nih betatai parak pulang? Sama lalu. Bedahulu nang seikung nene. Maambil kendaraan tuh, rupanya kuncinya tuh dol. Rupanya nih, pak, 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 hidup. Jalan naik kata tahu muha nyot. Ada nang tedudi ni mitihi. Lain inya. Bujur aja sama, tapi lain. Betakun ai lawan petugas, anu ada lemah. Kada lagi jar petugas. Untung kada lawas datang nini. Set datang. Anu jar, ulun salah ambil. Untung jua capat mambulikakan, jakanya sampai subuh, Abut mikirakan, rupanya nang sabuting ni kendaraannya ni kuncinya dedol. Padahal tuannya ke sebelah sini nya menghidupi, tapi ke sebelah sini. Jadi ada nang ampun nang sabuting ini, kunci kada mau masuk pang, lain kuncinya. Jadi bila melihat di belakang tu lah rasa bini sorang, sekadar serudung, jangan langsung dicium. Kalau pina nini, babalik kan nini jar nah. Jangan melihat serudung aja sama. Sekalinya nini. Wa sallama tasliman katsira. Nah, jadi salawat amalannya adalah mahambur rahmat, bukan mahambur azab. Allah. Dan urang nang mahambur rahmat kawa dihitungi sangat sedikit, bahkan dimusuhi oleh kebanyakan orang. Bahkan kadang-kadang inya disangka nang kada-kada. Maamalakan mambagi rahmat tadi, bos itu tapaksa banar ai jar maamalakan nang itu. Tapaksa bagus jua daripada nang tapaksa kada bagus, ya Allah. Amma ba'du, fa innal ghadaba syu'latu narin iktabasat min narillahil muqadati allati tattali'u 'alal af'idah. Bahwasanya marah, emosi, itu adalah seumpama obor daripada api. Api nang diobor. Iqtabasat min narillahil muqadah. Itu diambil daripada api yang diulah Allah, yang muqadah, yang dinyalaakan, allati tattali'u 'alal af'idah, yang api tadi membara, timbul nyarak di atas hati. Wa innaha lamustakinnatun fi tayyil fuad. Marah yang diumpamakan api tadi itu berada di dalam hati. Istiknanal jamar tahtar ramad, seperti bersembunyinya api di bawah habu. Dilihat di luar habu, di dalam bara. Ya lah, dilihat di luar habu, pang tiup keluar tu anunya, napanya, apinya, baranya. Wa yastakhrijuhal kibrud dafin fi qalbi kulli jabbarin anid. Yang meniup api tadi jadi benyala sifat sombong yang belukup di dalam hati. Jadi api itu ada di hati semua orang. Tapi benyala atau kada, benyarak atau kada, tiupannya yaitu sombong. Siapa sombong, emosi naik. Siapa kada sombong, emosi kada naik. Emosi nang kada aturan agama. Kalau aturan agama, kita ada sistem dan prosedurnya. Anak boleh dipukul, tapi jangan dilukai. Kalau inya kada sembahyang, kada puasa, tapi marah ini bukan dari emosi, tapi didikan dan bimbingan. Hukuman. Ini bukan marah, tapi hukuman. Kaitu. Cuma gayanya kaya menyangit. Kalau inya hukuman itu terkontrol. Jaka dipukul tiga kali, tiga kali itu ja plak, plak, plak. Sudah. Nya hukuman. Kalau marah bisa kelewatan. Ngaran gin marah. Jar. Langsung dibunuhnya, nya kada terkontrol lagi. Jadi orang nang melaksanakan hukuman kepada anaknya itu beda dengan orang yang marah. Sama aja pang dia memukul, cuma ini melaksanakan hukuman, ini emosi. Nah, orang emosi, marah, memukul bisa labih dari memukul. Orang menghukum, insya Allah pas dengan aturan agama. Ngaran menghukum aja. Padahal memukul jua, padahal maanu jua tah. Kadang-kadang dengan bahasa mulut, menegasi, mengasari, tapi ini hukuman. Ya lah, ya lah. Waghlud alaihim, Quran yang nyuruh. Kalau orang-orang munafik, keras, tegas, asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum. Bahasa diperjelas, dinyaringi, ditegasi, tapi kaya itu aturan hukum, selesai. Bukan emosi. Emosi itu kada kawa ngontrol. Nah, mintu perbedaannya. Kastikhrajil hajar an-nara minal hadid, seperti mengeluarkannya batu akan api daripada besi. Jadi digisang batu lawan besi bisa benyala. Seperti itulah emosi dan marah. Wa qad inkasyafa lin nadirin binuril yaqin, dan sungguh telah terbuka bagi orang yang memandang dengan nur iman dan yakin, annal insan yunsa'u minhu arqun ila syaitanin na'im, bahwa manusia bisa dihubungkan dengan syaitan, yaitu ketika dia marah. Insya Allah sambungannya minggu akan datang. Ini ada pengumuman undangan hari Ahad 20 Jumadis Sani, Haul Al-Habib Hasan bin Abdurrahman Al-Kaf, bertempat di kediaman beliau, yaitu Jalan Pangeran Samudra, belakang toko Orion. Hari Ahad mulai jam 9 pagi sampai selesai. Ahad 26 atau 26 Maret atau 27 Jumadis Sani. Nah, Ahad ini di Pangeran Samudra, belakang toko Orion. Haul Habib Hasan bin Abdurrahman Al-Kaf. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lamu.